Niech pokój, szczęście, zdrowie, miłość, dobrobyt, obfitość, nieskończony spokój, mądrość, wiedza będą dla wszystkich istot, we wszystkich kierunkach przestrzeni, na północy i południu, wschodzie i zachodzie, na dirze i zenicie. Błogosławieństwa na wszystkich płaszczyznach świadomości, na wszystkich płaszczyznach natury, we wszystkich królestwach, mineralnym, roślinnym, zwierzęcym, ludzkim, podludzkim i nadludzkim. Błogosławieństwo dla wszystkich żywiołów, eteru, ognia, powietrza, wody i ziemi. Błogosławieństwa dla wszystkich mistrzów mądrości i wielkiej białej dynastii Agartha i Shambhala. Błogosławieństwa dla wszystkich aspirantów i uczniów świata, poszukujących wiecznej prawdy. Błogosławieństwa dla wszystkich, którzy nas kochają, rozumieją lub nie rozumieją. Błogosławieństwa dla wszystkich bezcielesnych dusz i wszystkich tych, którzy obecnie przygotowują się do wcielenia się w podobieństwo śmiertelnego ciała. Błogosławieństwa dla wszystkich ukochanych, którzy poprzedzili nas w zaświatach, na pośmiertnych płaszczyznach świadomości. Błogosławieństwa dla wszystkich błąkających się dusz w zaświatach, dla wszystkich dusz uwięzionych w czyśćcowych regionach niższych sfer astralnych. Błogosławieństwa dla wszystkich naszych przyjaciół, znanych i nieznanych, widzialnych i niewidzialnych, bliskich i dalekich. Błogosławieństwa dla wszystkich członków naszej rodziny, mężów, żon, towarzyszy życia, dzieci, braci, sióstr, rodziców, dziadków, przodków. Błogosławieństwa dla zaprzestania wojen na świecie, dla oczyszczenia naszej potrójnej osobowości, dla transmutacji naszych niskich wibracji, wysokie wibracje, dla stworzenia i rozwoju naszego świetlistego ciała zmartwychwstania, dla ustanowienia powszechnego braterstwa, dla chrystianizacji planety, dla duchowej realizacji ogólnego planu ewolucji ludzkości.